Lero pa Nyasa Voice Box tafuna tikambeko nkhani yokhudzana ndi awa amayi awa amachita zitsudzo, dzina lawo ndi a Hannah Jabesi, owadziwa pa social media amangoti Matamia Ja. Patakali pano bwalo la milandu la High Court mu mzinda wa Lilongwe lalamula kuti Atamia Ja amangidwe ndi apolisi chifukwa chokuti akuganiziridwa kuti iwowa adadelera lamulo la khoti. Kawiri konse akuti Atamia Ja adawuzidwa ndithu kuti akaonekere ku bwalo la milandu la High Court mu mzinda wa Lilongwe, koma iwowa sadapite kumeneko. Komanso adapatsidwa chindapusa pa milandu ina imene adapalamula m'mbuyomu ya 50,000 Malawi kwacha imene iwowa ndithu sadapereke. Ndi ena nkumanena kuti mwinatu amayiwa akumangidwa pa zifukwa za ndale chifukwa chokuti akhala akumalankhula mwina motsutsana kapena mosagwirizana ndi chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera. Ife pano pa Nyasa Voice Box tikunena kuti Amalawi tisamafulumire kulowetsa ndale pena paliponse ayi. Amayi Tamia Ja ndi munthu wokuti wakhala akulankhula pa social media ndi ma social media abwerawa kuti anthu timalankhula, tili ndi ufulu olankhula, koma ufulu olankhula umakhala ndithu ndi malire. Mayi Tamia Ja adapita pa social media m'mbuyomu nkumakakamba nkhani yokhudzana ndi status ya munthu wina amene amadwala HIV and AIDS, zimene ndithu zili zolakwira malamulo a dziko lino. Nkhani ija itapita ku khoti, Mayi Tamia Ja adapatsidwa ndithu ma belo komanso ma conditions okuti atsatire. Munthu ukapatsidwa belo sinde kuti uli pa ufulu iyayi. Amakuwuzani kuti poti mlandu wanuwo mwina utenga nthawi kuti ugamulidwe, bwanji mubakakhala kaye ku nyumba mudziyendera. Pamakhala ma conditions kunena kuti pamene muli pa belo mwina musatuluke mdziko muno, mwina musatuluke mtown ya Lilongwe, musatuluke m'boma la Dedza. Mukafuna kutuluka mudzikawauza apolisi kuti ndanyamuka ndapita kwakuti kwakuti, ndibwera tsiku lakuti. Ikakhala anthu okuti muli ma passport, amanena kuti passport yanuyo mukapereke ku khoti akusungire ndi cholinga chokuti inuyo musathawe, musatuluke mdziko muno kuthawa milandu. Nde muchingerezi chimenechi chimatchedwa kuti contempt of court, kudelera malamulo a bwalo la milandu. Atamia Ja adayitanidwa ku khoti kawiri konse, akuti iwowa munzeru zawo sadapite ku khoti. Kaya amadzimva kuti iwowo sofunikira kuti akaone pa khoti, kaya amadalira chani kwawoko, sitikudziwa. Koma kuti bwalo la milandu ladandaula kuti atayitanidwa ku khoti kawiri konse, Atamia Ja sadapite kukaonekera ku bwalo la milandu, zimene pa chingerezi timanena kuti contempt of court, kudelera malamulo a dziko lino la Malawi komanso chigamulo cha bwalo la milandu. Komanso zikumveka kuti mayiwa sadapereke fine ya 50,000 Malawi kwacha, zimenenso zili zolakwira malamulo a dziko lino la Malawi komanso zigamulo za khoti, aka contempt of court. Ndiye funso nkumati, kodi Atamia Ja akuganiza bwanji pomadelera malamulo a dziko lino la Malawi? Zinthu inde kuno kwathu Malawi sizimayenda apo ndi apo, koma dziko lino ndi dziko la malamulo. Ndipo malamulowo amayambira ndi ifeyo eni ake a dziko kutsatira malamulo. Anthu andale atsatire malamulo, makhoti athu azipereka zigamulo zokomera wina aliyense, ndiponso ife anthu tidzilemekeza ndi kutsatira malamulo. Kodi munthu ukakhala wotchuka ndiye kuti usatsatire malamulo? Munthu ukakhala munthu wandale ndiye kuti usatsatire malamulo? Atamia Ja ayenera kuti amangidwe ndithu, akaonekere pa bwalo la milandu kuti kodi zinakhala bwanji kuti iwowa adelere malamulo a khoti. Palibe nkhani ya ndale apa kuti ayi, amangidwe chifukwa amanyoza Achakwera, ayi. Milandu imene adapalamula koyambirira yokhudzana ndi HIV and AIDS simakhudza munthu wandale wina aliyense. Ndiye pano asamangidwe for contempt of court, anthu kumanena kuti akumangidwa chifukwa chokuti amadana ndi chipani cha MCP. Awawa ndi khalidwe lawo lonyansa lomadzitenga kuti ali pamwamba pa malamulo. Dziko la Malawi ndi dziko la malamulo. Abale anzanga muli apa, tisamapopane zinthu zopanda ntchito pa social media zimene zidzatipangitse kuti ifeyo tigwe m'mavuto. Dziko lino lili ndi malamulo ndipo malamulo ayenera kutsatidwa. Ngati khoti lakugamulani kuti auje munapalamula mlandu, muli pa belo, mubwere tsiku lakuti mudzakambe mlandu, pitani ku khoti. Kuyitanidwa ku khoti, Amalawi, sinde kuti inuyo ndinu olakwa iyayi. Pitani ku khoti mukamve kuti kodi khoti likuti chani, mukapereke maumboni anu kumene kuja, mulandu wanu ukamveke. Pa chingerezi imanena kuti fair trial, osati kuti mudzidelera lamulo iyayi. Ndiye nkhani ndi imene, Amalawi, mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.